ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯛꯇꯤꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯤꯞꯊꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ, ꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯃꯅꯦꯗꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯦꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯝꯐꯥ, ꯊꯦꯡꯉꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯟꯈꯤꯔꯣꯏ, ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯛꯑꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯒꯦꯕ꯫ ꯅꯣꯏ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯁꯤꯍꯧꯗꯧꯔꯦ, ꯅꯪ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯍꯧꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯕꯣ? ꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯂꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯣꯟꯅꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯤꯅꯦ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯅꯝꯖꯥ ꯅꯝꯐꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯃꯪꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯅꯦ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯨꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯃꯥꯅꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯔꯣꯕꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯤꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯦ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯏꯆꯦ, ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯟꯀꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯛꯊꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯔꯣꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯗꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯃꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯪꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯗꯥ ꯄꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯈꯪꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯡꯂꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯞꯄꯅꯨꯅꯦꯁꯦ꯫
Imana hojimuk chattuna tamada haijarugani. Ima, mahaki mamado masa ngamdana leirakpa matam kuiraklabani. Hojikti wakhal nungaitana leiramkini. Aigi maramda amu hairuraga tati nganglakadi kamthongni. Kaisu nganglakloida tamagi pukjel imana khangi. Naha oiringaida sauba haitaba ing tappadana maming chatlibani. Aina chatlubada mahakna harau kaurakani. Mamagi wahaido tabada nganthoido pukning yanglakpagum tawi. Hoima, imana phajana lale haijaduna thokiba pumnamakto aikhoina soikibani hayuko. Adugidi imana phanaba singini nangbo. Asi hairamnaga phi ama insilaga mahaki mapuroibada hairamnaga Chanu hoida chatluni haiduna thoki. Chanu amasung Atonbi ngasai eu anganbadagi thabak pumba tawminarami. Atonbidi chak thongba haite haiduna Chanuna takpirami. Haita thongbagi mahaw watlabasu tamadi mamongna thongi khanduna mabuk thandriba phawba chakhrabani. Macha ibema Chanudi mamana chak mayam chakhiba aduda hayengdagi mache Atonbida adum thongo haikhrabani. Makhoina chaba thakpa loirakpa matangdani Chanuna, Ima, ngasidi ima se chagyam chai. Nahan khaidi chakhom ama pijanaba hotnabada yam wabani. Ngasidi thiramba sarukto loina chakhre. Machagi wahaido taraga tamasu phagi tawrai. Aina nahan khai chak chaba yadridudi ichana thongba haitabagi oiramde. Hayeng khaidi imongna adum thongaluko. Ima, ngasigi chak thongbado ichina thongi haijabagi wani. Aina loina takpirini. Khangde ai imaugi khut yaubagi oiramni yam hawe harise. Chak thoklaba matungda jagum amata loishinriba Rajkumari adu ngasidi sumchitka pairaga loishinba yaukhre. Mahaki apokpina urabadi sauradabani adubu laira ina khunbagi marakta khenaba leite khaliba macha Atonbi asinadi karisu khandana thabak pumba tawri. Chanu, mafam sida lairiba chingya singse yam phajai. Hauriba upal wapal mayam sisu wangba chamanana chang naina hauri. Tama! Manungda makhoi ahum wari sanaringai mapanda mi amana kaurakpa tarami. Chanu, mapanda laklibase kanano haina amukta yenglucho. Imagi mingsu kaubagum tawi. Chanu su hogotuna mapanda thoki. Tamana wakhalda khali. Hojik aina takhiba khonjel ado hana takhiba khonjel malini he. Matam kuirabagi tungda aigi ming kauduna yumda lakpa haibase. Aiga naknakhiba midi soidana oigani. Chanu thongjel kanthorakpaga sumangda leplamliba nupido ubada angakpa phawi. Asidi icheng anthogi mamani ne. Mahakti khoi yumsida kaidawam lagliba jano. Chanu du sauningbadi phawrabani. Adubu mama gumlaba ahal aduda thaksi kasi yaudana ngangbadi mahak pamde. Wakhal khara khantharaga hairei. Ine na itha thajadana akhoi yumda lakpasibu kari aruba leirage. Nganthogi mama na hairei. Bema, nama leibro. Aikhoina lankiba pumba amukta ngakpiyu haiduna haizage haiduna laklibani. Ima, adugidi akhoina waroba kaisu leizade. Lairaba akhoina kanada karigi amuk waroruni. Adugidamakta oirabadi aigi ima unadrabasu yarani. Imasu hagot kangkhatuna chatpa ngamlaktaba matam yamna kuire. Nahangi thaudokto aina imada mayek sengna wari lithokdri. Aduna khanghandaduna adum thamkrase. Nganthogi mamado angang adugi kakningai yaudraba wahai aduda machin kangmu phawba ngamdre. Matin yotharaga lei. Phamungda hipliba tamana Atonbida yenglaga hairei. Imau ibema, mapanda laklise kanano haina amukta yenglucho. Ai unaba lakpa oiradi manungda changhalao. Hoima, ai thoga yenglukhige. Mahakna thongjil yaurakpada nupi amana nganglakpadu tarami. Ibema, aikhoina soikiba kaya aduna ngasidi. Aikhoisu laina waraklamle. Nangi namado ai amukta unajage. Chanudi pendaba henmanbana mapi ira cheli.
ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯅ ꯊꯥꯕ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ. ꯂꯥꯜꯂꯨꯔꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ. ꯇꯃꯥ, ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯇꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯕꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯐꯨꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯇꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ. ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯅꯔꯨꯔꯦ. ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯔꯥꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯇꯃꯥ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ, ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯈꯤꯅꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯤꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯨꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ. ꯐꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ. ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯇꯃꯥꯅ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤ. ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯛꯇꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯏꯃꯧꯅꯅꯦ ꯆꯥ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯣꯜꯂꯛꯑꯣ. ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯅꯨꯅ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯕꯅ ꯇꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯒ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ. ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯏꯟꯅꯈꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯇꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯏꯃꯧꯒꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯔꯤꯕ. ꯁꯤꯇꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯤꯕꯅꯣ. ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯅ ꯎꯅ ꯀꯧꯁꯟꯅꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯍꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯁꯩꯊꯥꯔꯤꯉꯩ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦꯗꯅ. ꯏꯃꯧꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯆꯥꯒ ꯊꯛꯂꯒ ꯍꯟꯈꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯏꯃꯧ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯃꯥꯅ ꯏꯃꯧ ꯏꯃꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯟꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ. ꯐꯔꯦ ꯇꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧꯔꯣꯏ. ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯏꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯤꯒꯅꯤ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯈꯪꯂꯨꯗꯦ. ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯌꯥ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯣꯏꯔꯦ. ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ. ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ. ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯒ ꯆꯅꯨꯒꯁꯨ ꯆꯥ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯏꯃꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯣ? ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯧ. ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯉꯁꯤ. ꯏꯃꯥꯁꯤꯃ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯇꯝꯐꯥꯅ, ꯏꯃꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ, ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ? ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ
ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯥꯔꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯇꯥꯡꯀꯛ 2 ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯆꯥꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ 2ꯔꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ 5ꯔꯛ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ngasi mapanda tholakpasibu nungaibro nungaitragana ka manungda adum leiragero ima hingchabi aibu nungsirabadi adu tangdi tawbigano ka manungda sum leibado ai ngauraga chakhidaw ya maleba aina mapanda sum leiradi chen khinina pakhaliraba hingchabi aduna khumlae ichana aigi khutagi karamna chenba ngamgani mamangda leiriba umang hasidadi mi jaba sakai mayam ama leiribani nakala sidana paklaba samudra ki ipak lei masida nangna karamna nanthokpa ngamgani tamphado wakhal munna khalaba matungda hanglae ima hingchabiya nangna ibu mafam sida mataw karamna purakhibano haidi umanga si phawraga purakhibra natraga samudra somdagi purakhibra hingchabiya duna khumlae animak amata nate ko aigi tharobigi matengna nangbu mafam asida aina purakpani tamphado karigumba khara khanglaba asida tumina amuk lei wakhalda khali aina sumangjalurabadi mahakna soidana chingnakhini aduna nongmagi khara hangbana phagani kaidaure nangna amuk mangduna leirabadi lao imungda changnasi lao ima yam ware sanjingse selubagi asumna makhoi ani yumjaw aduda changkhi nungdangi matam oiraklabada pariga ningthau nongyaiga wari sanarami parina iningthau ai karigumba mata haizage iningthauna yabigadra yabiroidra haibidi khangde itaw aingonda hainingba hayo nangna haiba khudingda aina yadaba leiroi parido wakhal nungaitana hairai aigi ipana lekhidaba numitki mapok kumon yorakle numittuda chaluki thauram chauna sindrabasu konungda leiriba mandir asida hai lekatbagi thauram amata pangthokpiyo nongyaido parigi awabadu khangladuna matauda nungsina konsili hai lekhakta nate hana mamangda amukta sinjiba mawungda chauna sinlangani parido pukning pele haibagum nungaibagi pirang sintharai iningthauna masimatang chauna pangthokpirabadi aina Rajkumari sanabu iningthauda soidana sinagani mataw karamna Rajkumari amabu parina yanaba hainagani khangdrabaso amukta oidaba ngangdriba mahaki matawna adumna hairakpa duda mahaksu mapukning pelami nongyaina itaw nangdi lausing leibata natana mahi masingdasu athoibani adubu masidi leibaki oiba wathokni itaw nangna mataw karamna leipak amagi Rajkumari bu aingonda sinagani madugi damakta iningthauna karisu abigano aigi phajaba wahaina mabu sumatuna soidana mafam asida purakani nongyaina pele itaw nangi wahaido tabada ai madubu nangna hek pangthokpa ngamlaba itawgi achoba pham amadi soidana pigani iningthauna aibu asengma marup amagumna loinaba khanbiba asina aigidi apenbani ai ahenba karisu pamjade makhoi anina wari sanabado abuthi amadi mahaki mamanaba kharana lapna urami abuthina itaw yengwada pariga ningthauga wari sanaribase ningthau asina paribu thuna pharuju haina akhoida thaudaba pharaklaba matam asidana amuk hanagum nushinana loinakhre masidabu sawridu shikanano mamanaba aduna hairai abuthia asida nangna hena khanjaluno makhoi ani di piklingaidagi adum loinaraga lakladudi iningthausina piklingaida parina lariksu yamna takpikhibani aduna adum nushinaba tabani aina pari oramadi kayada nungaine achobo pham ama paisilaga masak phajaba nupi mayam ama lauraga nungaina leidowni ibo nangi wakhalsidi nungairi akhoisu oirudaba wakhaldi yam khale adubu nupi ani lonbagi wakhaldi nongmata khanjalode apangbo aina achobo pham ama pairadi nakhoisu loina khana doni ne
ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯨ ꯑꯕꯨꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯤꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ